Nyob zoo sawv daws, zoo siab hnub no rov tau los ntsib nej dua yom. Yog li ntawd hnub no kuv coj ib tug qauv paj ntaub tshiab coj los qhia nej thiab coj los ua rau nej ntsia rau hnub no nej txhob rawm mus qhov twg, nej los ntsia tam sim no pib tau mus lawm na. Qhov no ces yog kuv nyuam qhuav pib, qhov no ces kuv tseem yuav pib na yom, kuv tseem yuav pib ua. Ces yog thaum kuv ua tau ib lub plawv no ces kuv mam li thaij rau nej saib seb nws yuav ua li cas. Qhov no ces kuv kuj tseem tsis tau tau ua thiab, kuv nyuam qhuav pib thiab mob daim ntaub thiab txoj xov no yuav los ua xwb ces kuv kuj tsis tau ua. Ces kuv ua tag no ces kuv mam thaij rau, ua ib qho tau ib qho ib qho no ces kuv mam thaij rau nej saib na yom. Es nej txhob rawm mus qhov twg, nej los npaj siab saib seb kuv ho yuav qhia lossis kuv yuav ua li cas, tus qauv paj ntaub tshiab no nws ho yuav ua li cas mus thiaj li ua tau ne yom. Tam sim no ces nyuam qhuav ua tau npaum no xwb ne yom, ua tau npaum no xwb. Es nej npaj siab saib thiaj tseem ua mus kom tau kiag ib lub plawv. Qhov no ces kuv nyuam qhuav pib xwb ces nyuam qhuav ua tau tsawg tsawg xwb ne yom, ua tau tsawg tsawg xwb. Maj mam saib maj mam tos na tsoom phooj ywg na. Yuav muaj siab xyaum tiag no ces maj mam tos saib na yom, maj mam tos saib kuv maj maj mam ua rau nej sawv daws tau saib. Nej sawv daws tau saib maj mam xyaum na yom. Kuv los kuj tseem tsis tau keej keej thiab ne yom, kuv los kuj tseem xyaum thiab xwb, tseem xyaum nej thiab xwb yom. Ua rau peb sib xyaum lossis sib kawm sib kawm ua ke kom kuv txawj li nej thiab xwb. Kuv los kuj tsis tau hais tias kuv keej keej na yom, kuv tsis tau keej li, kuv ces yeej tseem xyaum thiab xwb na. Ces tam sim no ces nej npaj siab tos saib mus ib pliag kuv rov qab ua tau thiab tso na. Yog li ntawd ces tam sim no kuv kuj ua tau ib rauv li no lawm thiab, tab sis nws kuj tseem tsis tau ntxiv thiab na yom, tsis tau ntxiv thiab tsis tau ntxiv cov hauv kiag thiab tsis tau mus mus pem li thiab yom. Kuv ho tseem yuav ua cov no mus pem thiab na yom, tiam sis kuj ua ntev kawg li thiab na yom. Qhov kuv thaij los rau nej saib no ces tsuas yog thaij ua ib pliag ib pliag xwb, tab sis qhov sij hawm ua no ces nws kuj ua ntev, kuj ua ntev tsawv li thiab. Yus kuj ua ntev tsawv nws thiaj tau thiab yom. Tag nrho cov rau no ces tseem yuav ntxiv daj thiab ntxiv cov xov daj daj li thiab ne yom. Ntxiv ob yam xov daj na yom, tsis yog xov ntsuab thiab xov liab tab sis yog xov daj, xov daj thiab cov xov es hu tias xov tsiv tsuav ntawd na yom, haj tseem yuav ntxiv cov ntawd thiab. Ib pliag ntxiv tau kuv mam li thaij rau nej saib. Cov daj yuav tau thiab na, tab sis tseem tshuav cov daj uas ntxiv rau hauv cov lub plawv no thiab, mas tseem tsis tau tau thiab na yom, haj tseem yuav ntxiv ntev li thiab mas thiaj mam tau. Ua nim no mus lawm pem ces nws tau ib daim sev na yom. Zoo nkauj kawg na. Leej twg nyiam no thov pab txhawb nqa thiab. Kuj zoo nkauj kawg li thiab. Yus nyiam ces yus xyaum ces yeej tau xwb na yom. Yus nyiam ces yus yeej ua tau. Yam twg ces yus nyiam lawm ces yus yeej yuav tsum ua tau xwb. Na, nej puas pom? Puas zoo nkauj thiab? Ua li no no ces yeej ua ntawm kiag ntawm no mus lawm pem ces nws tau ib daim sev lawm na yom. Tab sis tam sim no mas kuv tseem yuav los ntxiv cov hauv plawv thiab. Tseem yuav los ntxiv rau cov hauv plawv thiab mas thiaj li mam li tau thiab ne yom. Ces kuv yuav los mus ntxiv cov daj ntawd. Ces tos pliag na, chob xov tso. Tam sim no ces tab tom los ntxiv na, tab tom los ntxiv tus daj no seb puas zoo nkauj tso. ib tug daj no tag no ces thiaj li pom qab hais tias zoo nkauj thiab tsis zoo no ne yom. Thiaj pom qab hais tias zoo thiab tsis zoo no. Ces yuav tsum ntxiv kom tag cov daj no tib si rau mas thiaj paub tias zoo nkauj no yom. Lub sij hawm siv los ua tej no mas nws tsis yog lub sij hawm los pib ua paj ntaub no mas nws tsis yog luv li na, ntev tshaj plaws li na. Yog ntev tshaj plaws li, yeej tsis yog luv li na. Ua ntev tshaj plaws li mas thiaj li mam tau, thiaj li mam tau ib qho. Nws kuj tsis yog yooj yim es yuav ua tau sai sai na yom. Luag tias yam nyuaj ces nws yeej ua, yam zoo ces yeej tsum ua ntev xwb. Yam zoo ces yuav tsum ua ntev mam thiaj mam tau xwb. Vim rau qhov tias kuv tsis xyeej thiab, kuv tsis khoom li, kuv hauj lwm no ntau li ces uas hnub no ces kuv thiaj li los ua ib qho no xwb, kuv yeej tsis tau xyeej li. Hauj lwm no muaj ntau ua li thiab ces tsis tau xyeej li na yom. Tsis tau xyeej li ces hnub no thiaj li los ua qhov no xwb. Yuav tsis yog tib neeg nyob no ces kuj tsis xyeej li. Hauj lwm no ntau li ces tsis xyeej los ua paj ntaub rau nej saib li thiab. Mus ua ub ua no ua hauj lwm ntau tsav ntau yam li ces tsis khoom li. Tsis khoom thiab ces lub sij hawm no thiaj mam li los ua qhov no xwb. No ces nws kuj yog ib tug qauv paj ntaub tshiab thiab yom. Nws kuj yog ib tug qauv paj ntaub tshiab thiab. Qhov no tsis yog tias ua no yuav txawm yuav tau hnav tam sim no ne, tseem yuav vij ib tug ntug rau sab tom no thiab. Kuv xav tias yog vij tau tus ntug sab tom no tuaj ces nws tseem zoo nkauj tshaj no thiab ne yom. Nws kuj tseem zoo tshaj no thiab. Nws kuj zoo dua li no lawm thiab na. Tab sis nws tsis tau vij no ces cuag nws tsis zoo. Tab sis thaum vij tau ces nws zoo lawm ntag na. Lub sij hawm kuv siv lub sij hawm los ua rau nej saib no ces yeej yog ntev kawg nkaus li na, yeej tsis sai li na. Yog yuav siv sij hawm los ua rau nej saib mas thaum nyuam qhuav pib kiag los thaum mus tau ib rau no mas yeej ntev kawg nkaus na. Vim tias nws tsis yog yus xuas tshuab maiv ua ho, ntawm yus ob txhais tes xwb ces nws yeej qeeb, nws yeej qeeb qeeb heev kawg li ces maj mam ua xwb, ua tau thaum twg xam thaum ntawd xwb. Ces kuv thiaj li ua tsis xyeej los ua rau nej saib li, thiaj tsis xyeej, lub sij hawm thiaj li tsis xyeej ces hnub no ces kuv xyeej me ntsis ces kuv thiaj mam li los thaij thiab los ua qhov no rau nej saib xwb. Pem no no ces tseem yuav ua ib lub ib lub plawv no sib tib mus, ces thiaj yuav tau ib daim sev. Ho yus tsis ua mus pem ces tsis tau sev li. Ntawm no ces nws yog ib lub plawv na. Nws yog ib lub plawv. Zoo nkauj tiag na. Zoo nkauj tshaj plaws. Yuav ua txuas mus pem toj na, ua ib lub plawv mus tso pem toj thiab mas ua ib lub txuas ib lub no mus thiaj ua tau ib daim sev na. Li tam sim no ces kuv pib ua lub pem toj no. Ua pib lub pem toj no ces thiaj tau na. Thiaj tau ib lub plawv thiab. Ua lub no mus pem na. Ua lub no mus pem ces thiaj tau ib lub plawv rau pem toj pem thiab. Ces thiaj ua tau ib lub plawv rau pem thiab. Ces thiaj ua tau sev, ho yog tias tsis ua ces kuj tsis tau. Yuav tsum ua li no txuas mus lawm pem mas thiaj ua tau ib daim sev na. Ua kom tag qhov no mus rau pem mas ua ib lub plawv li lub nram hav no thiab ces yeej ua li no mus xwb. Yeej tsis tas ua li cas txawv li lawm, yeej ua li no mus li xwb. Ua tau no ces thiaj mam ua tau mus pem na, thiaj mam ua tau mus pem toj pem, ces thiaj yuav ua tau es mus ib lub plawv tso pem toj pem thiab no ces nws thiaj ua tau na. Yuav tsum xauj yuav xov no kom ncaj ncaj mas thiaj ua tau zoo na. Thaum tsis ncaj no ces ua tau niag zij nkoj zij nkim thiab, tsis zoo. Yuav tsum saib ntsoov cov txoj xov no ua kom ncaj ncaj xwb. Tus nyiam no los ho coj mus xyaum na, ho tus tsis nyiam no los tsis txhob saib na. Kuv tsuas yog ua rau cov tsis tau txawj xyaum thiab kuv tsuas yog ua rau cov uas nyiam saib thaum txhua lub sij hawm es nyob saib xwb na. Tsum ua li no mus lawm pem ces kuj tau lawm thiab. Ua tau zoo li no xwb na. Kuv zoo nkauj thiab na. Kuv saib mas zoo nkauj kawg li na. Tam sim no ces kuv ua tau na, kuv ua tau lub plawv no thiab kuv pib lub pem. Yog nej leej twg xyaum ua no ces thiaj pom qab ua mus ne yom. Lub pem toj ntawd ces nws tsuas ua lub nram no xwb, tab sis mas kuv tsuas yog muab ua lub voj rau saum toj ko kom nej thiaj pom qab ua xwb. Lawv muaj coob leej coob tus kuj qhia thiab tab sis mas lawv yeej tsis ua tag li no yom, nws yeej ua tsis tag li no ces nej txawm nej xyaum los yog tus twg tsis tau paub ua ces yeej ua tsis tau na yom. Yeej tsis ua tsis tau li. Ces kuv thiaj li ua kiag kom tag nrho ob lub sib los ua ke no es nej xyaum los nej thiaj ua tau mus na. Nej thiaj ua tau mus. Kiag pem lub pem toj no los nws yeej ua kiag lub nram no thiab xwb, nws yeej tsis ua txawv li, nws ua ib tib yam nkaus xwb yom. Thaum nej ua tau tag ces nej nyiam xov dab tsi ces nej mam ntxiv ib txoj nyob rau sab nraum no xwb. Ib txoj rau sab nraum no xwb ces yeej tau lawm. Yeej tau lawm thiab na yom. Ces ua no hawm kuv los ua qhia no nej no ces kuv siv sij hawm ntev kawg nkaus na. Yog leej twg pom no ces txhob thuam thuam kuv thiab na yom. Kuv siv lub sij hawm ntev heev los ua, ho cov kawm no los nyiam no los ho pab txhawb nqa rau kuv thiab. Yog li ntawd nej cov tsis nyiam los thov caw mus rau lwm qhov thiab lwm tshooj, tsis txhob thuam thuam kuv tej paj ntaub vim yog kuv siv lub sij hawm ntev heev coj los ua tej paj ntaub no xwb. Tsuas yog muaj coob leej coob tus phooj ywg lawv pheej taij tias kom kuv ua tso lossis muaj dua tshiab ua rau lawv ntsia thiab lawv kawm xwb mas kuv thiaj li ua xwb. Yog tias tsis muaj ces kuv kuj tsis ua thiab yom, tab sis kuj muaj phooj ywg hais li ntawd ces kuv thiaj tau ua dua rau nej saib no no xwb. Ces peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj thiab, es sawv daws nyob zoo nawb.